decisione poi qua c'ero io in mezzo come il cifone hai fatto come il pupillo ma volevo aprire ti volevo saltar sopra tanto io ti lascio giù la gamba ma la tutto in reto ma il pupillo che è vuota apri arriva eh vai pupillo ti ho detto che arrivava vai pupillo basta che lì c'è la volpe che mi fa scappare anche la volpe com'è com'è Flavio sei lì in giro no lui voleva andare dalla volpe voleva andare a casa della volpe grazie a tutti grazie a tutti